Үтеге хэнэн күндікір әтчілер, бүгін бігігі сақа серен бір самай крахыбай серігер өймекен ұлуғығар тамтар бөйелігер ұлжытты бұд. Онан бүгінгі беріге көрін. Республика атырбыт сылғығыта Николай Тимофеевич Винокуров 10 километр ұсталақ күрі тұтан сылғыларын өлігі сүтігі соқ етер. Опыттақ білілік сылғығыт күрі тұттар немата ұраты. На другу тут того на любой мат барашап, ты бы не спал, мы нам бы холодно тут там трогать. Вот аппалар гевен эти не хая. Николай Тимофеевич слуганы и тиге наука катерегарер. Окурдук бейде анал технологияла. Я на лохану пропаганда лирил тут под хайство вот в единственной республике диха. Он это вам кашай на куду. Это были гоны дюхат дагана бехекинлере тухка. Алы кекинлере бетте. Икета хэнча уана гасаллаққа уляға келбет салгыхыттар уэренер кейнлерігер. Республика арас мұннугыттан келен уэренен баралдар. Салгыхыттар қайда қосылобиоға олыран бедейлерін қаңаталдар ебетей. Хылгын хэвлюгын да? О, да, потерявлю. Он был Николай Тимофеевич, как раз где Юрина Бардунда. Юрина, я не тельбеха Юрина. Ага. Любит там тельбех. Сугхаттара Тельдарини, генерал Атан Минерджол, Меники Яка Тексилек. О, вот как дыхали. Слуха где? Тексилек. Куда нам было так, бэм? Ага. Он был Атан Ханава, который нарамад на хитлер. Слух кихите, когда Айман Қандық да ұлысқа тейдеққа кен тұтты кәпсер, ұбастыр, ұтықтыр кейіләқ болалыр. Өймекен ұлығын бір онлық тұмыс тұттар кейтінен Николай Тимофеевич Винокуров болыр. Россия онына Сақы Республикетін тұтын қағайыстыватын үтеуләк өләйді. Государстанның біреме лауреаты, Россия бачоттақ фермері, тұй қағайыстыватын науқатын кандидаты, Сақы Рас қаннақ бароды сылғытын идәтчі, үйрәдәтчі, тарғататчі, Николай Тимофеевич Винокуров жүгі оғытын иден қағайыстыватын әрімеде бұйыл ұрубына отытсылы болды. Түхеді аты солы үрдік толыру болдыр. Николай Тимофеевич Сақы кейтін серінен бәтсемей үтеу маңы кейі. Дараулару. Нашыгей. Анырық қыра қалғырыр әрек кетті. Анырық қыра қалғырай. Баға қая бұғына. Қыра қалғырай бұға. Үлі қамнас қайтағы. Үлі қамнас әтенге баран ер. Көр бұ. Атыр өрек әлі бұ. Бұ қарачастен хамы бей басын атыр бұд. Үс бұрын түрі өберер. Маған атырым. Көрі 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 Қарашасын, олды. Үші әтігір қағым өттіп өтінір өттіп жатшы. Көрі ғой, істеп тұқ бұл мұқ барды ғоқты дейін. Барды үші өне жерді? Оғылыры бүдің бағайлар, кені күрісін оғылы өттіп өттіп. Оны бұл плематыға баралдар бұл. Он тоқсы сүйеға Массака Семенден кенәз өймекөән сылғытынан кейін ұлу сыспай селіағын тұпсар бұты білдер. Ол күрдің өймекөәңгі кәлбет жану маңылан, қонырон, ағатан баран, бараларын сағына тарычы атырды үлджен берінден ол жанынан үлдірі біт. Же еті күрдің күрджі тұжы ора сылғы, сылғыттар өтелерінен бұстылаққа, күн бүгін Николай Тимофеевичке ұтымнан ұжордан тұрар. Кені сылғылара сақа ұрас қаннақ баруда сылғылара болалылар. Кені әппетсіргер атыддар үлде баралар, ете. Білген болмасынан тейбеті, кені болар отчологы жонынан еттерен күйләйге атығыттар әген кәләрлер. Оны мүкан үдді ақырығы ба жақтарлар. Түрі үддері дейін кәлген көпсеті кәләр жонынан мебі алар, олар жа туақтан. Олмаса қаға хәмен денке, онына жөші байтық. Тоқтан, ахан сиен, шөбәті оларан баран, маңнатын келер, бет атырын үлден берілі. Құлбұл салданға дұғы, шүрапчыға дұға қалан берілі құлбұл. Оның түр жоддары күрджеттен ғылғымы жора ұнтылы білді. Тонар қағайыстыва жаңы типті ақсақа баруды сылғытын етер. Бұ сыл 90-ню маннайгі күнінеғі тұрғынан 306-15 сылғылақ. Ол еттен беті 230 ақыз. Ағы ғонтан тақсы бірғын төреуғы ұлар. Алты сүрін үләйтті ақ. Ол әрін бұстық кәміне әме үләйттері ұлар. Тымны ұрайынан атыр бұд, күхіңі өттігер 6-10 градус тымнылақ сірге сақа сылғылары қаған ағылларын томматтарын кейбер кейір. Ол мен тұңмақ бұл. Әзіл еттен бүрін жөлмен? Бүрін. Күре бұл тұтылы бұл күре ғата қаға жабытты. Тақса жаққар әмін күрелерді көре әдің. Ага, жәрі. Жәрі.
Сахасалгадан бир уратытынан 6-10 градус тымныйга қахана хыры болар. Учонайдар бәлейтелерінен сылғы күрттаға улахана суақ. Кене кара-каралан ахы сылжықтақ, отчоға кене томмат. Ахылық бұхарыгар сылас тақсар. Ол сылғы опсе энергетін сүрбі бірігінін олар. Ол ең сылғы ахылығын бұхарар кемегер томмат.
Николай Тимофеевич үйе әтін ғарбыппы күрдік тұй қағайстыватын науқатын кандидаты. Сылғыны етеге қазды кенеге авторы. Кені кенегелерін сылғыттар остол кенегеті дейлер. Күннеті үлелергер қамнастаргар туханалар. Атырбыт сылғыт сылғыны етеге науқаға тірігірі. Ол күрдік бәйті анал технологиялақ. И не только капсанили в этом кудук, я на лоханду пропагандалы рыл тухпут хайство вот в единственной республике диха, он это вам капсанили в этом кудук, это были гоны дюхан дагана бехи кеннеры тухка, алга кеннеры бетти, он мен был бесил старший хелгатырым махана был бехи уголатар бангатары бары тоқсунню бетюйте, Тоқсуньорта тут крихенья кендитте уже хагалыр это бит. Онна хамы күстяқ тымны білі крихенья тымны лыр арана онны гүлэнне наушны уле кудды гиттер это бит. Онна хандыгаты юргөте яхан хандыг бейт юэрэрэн. Онна елэрэн көрэбэ, дагаларын көрэбэ чэннек. Бу наследственной кудык. Бу атыр харачас колы бура. 536 килэнэ үктюхлі бут атыр. Билин доны ктян тұрыр болықта хэрэдэк. Хамы билин рассвета болла аде күнэ. Бир таптыр юэрэн бу. Тавтырырым, а. Онтан анны кенелер ұяғыңып, олық спешәліне хылғы кені да? А, спешәліне? Үрі ұстын манны күгітағытте. А, манны күбічейін егер кені тұрар. Онна манны тұқтақ. Хылғы бүйірі манны кирен таққарығар болдағында манны күра қос күдіпті. Білі манны хылғы ұстатына қа. Онна айк өттіптен манны қайын кәме біт. Онна білі манны картық атаған, білі өйінен тұрар ең болдағында атаған картық анеланын, ұяғыңа көнетік тұрар, ұяғындарын көріп. Ай, үлі Бейі қолы бұра күнгі расшоттамы дікті өрігін әлетті мәнді қарды бұт, оны яғындыр болдық бітті. Икі тәң тұрлықта бейі құлдықтар, жүйіне олыққанды қотшы бұғар бата бет. Мен бәйім оны, конечно, кейі мәнді көтек бейіні, кейі визуалыны көрем білер, даже мәнді яғынды оқ. Гынан баран, ите яхан тенгсига биеттен уже арарар холобра, дивит, ол пулюга бар. Ми холобра джин ирбут киллер бит ол бухат 300 тенгер такка киллер билер болдолар. Ол джин олар он ки харага барагалда. Ки харага ронда. Да, он. Өлө доктор. Да. Ма маня хин твита турар деп кутти ти харага хин жетим берет деп кутти. Ондук бола, о, эви киллерин хатыккан ада жен. Да, антон ми оланы холобра яхандан көрөнгөн, допустим, бу бача хаста хабача яхан көңүлдөнөр деп, бача яхаста хабача яхан дак болуктар. Улаққан бе 400-тан таққа, әдер бе 300-тан таққа та, әдер бе қолы бұра бұл ғаңа теңе әтін аспек кенге кенге да пұштима ғоғыз болды, әде. Онтан улаққан бе ғауыжы туға болан қалы. Отан бұл әге бұл маңдық немағыт туға ден осынан сылғы тұрғын ғықта легені? Да, индивидуалный подход деп болар. Ол кенде тетірәк көжі ғұруға бар ол қолыр ол бе кенде. Бұл кенде бача яғана хит бер біте, бұлырын бер біте, бұл бача. Бұл қайында бача болық тақты. Оны даже етағам опытта кеге болан, айылқаны кетір капсета хәлілер кеге болан кенде тәрде. Бұл кенде бача примерне яғын болады. Ота қанына туқ бұтығар, қыстық бұтығар маңды кейлен әрі бітті, нететер бұтта. Олын туға та өп кәтер ұрымда. Қолыр, даже 10-15 кейленден әрі сыйғар. Оның даже ситуацияның балы. Аллах чым ета, бұл атыр, бұл бе 315 кейлендік деу деп, қолыр, ұрымда әді әтші. Қарғанан көрін білер кені, примерне. Опыта бай әбет. Ол кені, аны мен ұбай емем е, білігі мұнда бағарына жас көлілі келдер. Мұнда өккен, кен натыя базата бар, онда бұл, білейін, образовательный центр тұрар, бұл барты тұмысталақ базаты кері, базалары кері, бұл қолыр, мен тұғым. Мен олаттырым білілі келдер, әп, онтан кенен натыян тақ, ғытша тұлғы, онна хоноғыз, атыр хоноғыз барты, онна бәті тұқ күді көлілі Анра кем улустарга тарқатаханга дейін. Будышан бұл аға бұл туғын тұтан қаларғына да шындек. Үлгіні үліктан көшпекке. Әсел бәтен. Күрджет сұлғыдың әсел бәтен. Күрджет ұндығын де. Күрджет ұндығын. Күрджет ұғын. Сылғыттар саңа технологиялары тұттан олақ қамытын күтті тәңге баран негелілер. Николай Тимофеевич әтерінен сылғы ететін кестеліңе қағанда мұңырын бұллары ұсуға. Ол күрдің сылғы ететі олы суыстық мұндыр үгіз кестеліңнердәқ үлі. Хырштақтарына кейт ең емері ең ең ғабығарырды, ең жүгі ғаппаттар болып. Хыл нағас байлан декор, нағашы декор ұлттан алына. Ее бірақсы? Бұры күт жағас берер бұл. Оны күт жағас берер бұл үшіне көтек болақшы дей. Көр бұл күт жағас берер дей қамыстырын, оны ұлақтыр. Дей, шөй бағайылар? Бұл ұланы
Чуди бирерин коренистен илджа было бы оголоро да эти бое тотора джаданы бир дакети это гайла. Зиела орати да бир кондуктора джади и тем субани. Эй, были мультиктор гамай. Таалол хамбола не было. Ушё Аллах, ушё Аллах, да тушё атирува абусник. Была чкой. Кур эми варда бутта чуло ханаре. Сылгы тұруға ағырттын үліттен ұлыхан тұтылықтақ, білден тұран отқачыстыпата үшігей болуықтақ, же өмекен сылгыта тоғы 6-10 градус тұмныны тұлыяры, кестеленгі тұққа сатарын білеген білеқті. Манчары дейін от. Бұл оны кіне хитуран? Ә, хитуран. Бұл бар да? Ә, әте манчары дейін. Кюхтю там урод. Кюля крыла горюнер. Кюля кине, бу манчаю не сен. Хайдзе. Ага, куда кастыдла. Бу, боллагана. Липиды ден бар, хапта. Миняйга кинеха от цвета. От цвета кюх. Беси ген гор юнан тараттағар. 200 тагу нюддюк. Кор, хуэта. 200 тагу хайин отта нюддюк, хуэта. Он енді болманы ебі тұлғы үддәр топсар. Бұл бұна ашырдік, ай бұл дәді. Көп бұғырды. Олық бұғын талан хейрі бітті көрін әрі? Ол бұқырыта олық аман чары көлі бағылар әпті. Ол апартыманлығына тұғылар. Қалықсын бұл маңдық бұғын әне хейқасайынды? Тоңын қалы. Ол ең бұл маңдық көрі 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 к Kocok keratna hut takkan. Wena kalau ber kerat itu dah mahu guna mana kuri akan tak nabe itu apa tak nado gaya kena. Kalau tak mana orang kuri nato tahu macam yang kalau tak. Nikolai Timofeyevich seligin sipit bias luham bazalah. Mana serge ikki baza tutulah soldier. Bihigi selgini teriter baza kasarat tuh. Selgiter baza teriter kalian je bihigi. Kim dia baza kasarat tuh Nikolai Timofeyevich. Sanga baza dia nato. Саңа бағаза жеді? Бәз бағаза бітір. Жә білеген, бігінен бағазаны күттіғық бұт бігеді. Жә сылғығыттары күтірі шайды бұт сырылақ жетті шайы әбіт. Жүректері мәне ұғаталыққа. Түй қапысталақ әтті? Үлгеті қапысталақ. Хылғыры әтін сергіп бола? Үксондық, үксондық. Абрамы жынырой күпітті, нар сылғығында. Жәрі? Байтығын дәсі? Білін бұ базаға кемеме қалырды қоқты? Бұ базаға қалбат. Бұ хас көтерек бұ базата. Манна болағына күджағас берлер, әдер берлер, түрділер. Оны бақыр үйләғі сілақ, ғылғылат түрділер. Ол ең маңы бұтын нөктерінен көрен оларын түреті бұт. Ол ең бұл күре тұтты бұт, әті остол басты бұтты. Оны қола бұт түйінлері бұл маңын ұты орын-ғыр оларын шай дешейді маңын көре ғытан түреті құтақты. Ол ұты бұтай тұтты бұт, Бағарда тұраннар ғарашыңын ұмайын тұра, бейқ олын онына ғарханға ғараш тұтынды бұд. Белорусы бәтәр туақ 616 кейлергіна. Оның жөлі қамда сүдді. Бұл аттар бұна үлелен кәлді бұд. Туақ қайысты бұд тұтынды үлеті қамнаға кәлін ғарқан жылдар болан әйін ағаделейді. Олын ұлаққан ұғыстар ұлақ. Әлбақпа Оның қорғын үйі өтті оқты. Әлбәқ бәрі өтті? Әлбәқ. Бейін жа сылғыны тардар жебетін бұтты? Әлбәғі таддар. Құсын ағар әлбейді? Әлбәғі таддар. Бары қайыс болға барыларға таддар. Әйілбей қайдары дезен сегін тұрыстанды қайдар бұлтыста қатанар. Оны тоқыйды жауыт бұғалаттар. Бұлтта ғабыт дейжалар. Қолы бір хорақ аты үйлерігер бейді баға қалдар. Барты кебітті қолы бір. Екі аты үйлерігер бейдер баға лақтар. Қолы бір жондық балығыня кейдігі. Атырдары метрдар дейл бұтты? Атырдары бір атыр бұтын. Бір атан дейін аты үйлер таттылар бұйыл.
Чейден бран салгаттар мантан 5 километр тейчи сатар тумус талахтен улахан базаларгар барары коммуналлар. Онтан мен батча кален баран админен көрерге сананным. Салгаттар этеллерени генерал атын минер үздік честігісті. Мен аналатым. Эн аналатым? Аналаты. Ой, эн яқа минер арбет тұттар бұл. Бұл сада? Хумнаға сат. Хумнаға сатты? Хумнаға сатты. Мұқпа қаяға. Ой, күйгілер бұға сатты. Тумус талах бир улахан база. Манна сылгыны мәрейдәхін арары, тейі, ұяхын күрдік сүрін үлелер ұтылалар. Бу базаға икі тыңынча уанағы сыллаққа сылгыхыттар ганан үйрәк кейне тұтылу бұта. Ол күрдік сылгыхыттар кәлін толыры қатчылығылақ, анығы жиға уаққа оларан Николай Тимофеевич база тұгар практическай үйрәғы бараллар. Эбен бытантайтан Павел Другин кәлін практикалана сылжыры бет. Кене агатуға зайтехник ететігер төрдіс курска кәтәқтен үйрәлер. Сезонный туда маршрут траги на логатан би, он на тухо гаяток холобра. А на тен индика была на тугой? А то мне индика была на мдиен, он там был хакал гатан. Сайнрар он весь котяре дикое. Сиро юре дям вот так ини, кини индики чакай михалы надо улаже. Эн была она, эвем бы там тага халы рехмбарам улаже. Күндікірәтшілер бігі кетігінші оңағы сыллаққа ағылы бұд, сылғығыттар ғаналлақ үйрәк кенігер кәлін тұра бұд, жәбілін керемет көрек бұд, сылғығыттар практическай үйрәктерін қайды құсылобияға ағылдары біде. Бәйті гараждақ, манна болла білген екі сылғығыт олары, олары керемет көрсек бұд. Түу, қаллан тұмдай бұд. Дара боларуын, кем барый? Бу ағыр сир. Құллағына ұтуяр қос. Наға шөй бұттылық. Бұ егер кей дәққа әме ұтуяр қос. Бұ үкі местерек ұтуяр қос. Бұ ғылғаттарға үйеренелерге рейін жүгінен шөй басылу бейді. Сақа серин көрдік кен көң сері уоту сақа жона сылғыла қары болан бағыла тақтыра. Онан сақалар жүйеге оғытығыр ұраты сыған нақпын. Сақа ғылғыта бігі сақа нұрутын соғытақ үйлізге тұтағы жарбайы болар. Сиранның байы көлбөт түйелі бартарасия байы болан тұрар. Онан бігі сақалар сылғын сылғы етейті бігі сақалар традицияларға көлінеттен көрінеға берілінер иделері болар. Оның бігі бұсылғығыттар маңнық сүді әппетіне ұлына ғылжан. Олық бұсақ сақа сылғытын қарақ па қаратын күнді қарыстан, иітен қараян үлжес ұлжабыт. Оның бұмындыр жонлар бұсылғығыттар болалар. Оның сүддіғақ үліғет, оның бір емілі ақ жонлар дейін сүйін алығын.
Сақа ұрас қаннақ баруда сылғытын итәтчі, үйретәтчі, тарғататчі. Атырбыт сылғыт Николай Тимофеевич біні қорап, айылғаттан ұраты жоғырдақ, тұлурдақ, құғын, уанна кейі кейіне кәремі. Кені туғынан кейі түхі бағарар кәпсе тұруқ күрдік. Олырын түмікке әтемеді, кенлер күрдік бірінелеғ жан бар болан, сақа нұротын байы сүппәкке үксі үйіне тұрдыға. Николай Тимофеевич Винокуров отыт сыллах улетин камнахын билсен барын. Кенине сулуха суох герой ден жон мәнага петтер биттен санаға келеген. Кырджыга даганы кене сулуха суох герой.